room set air set aside deng ni jong silan ke jong silan tum ke dei product holai tum ata deng tha pini tuliram rohang ake hai alang li inut cm anur phan kang cek anur phan kang to pini ksa pen chenglok pini ha pherang ke tu manan ta kang ton kang thi kang cek people nang tu arjulong leden na hola som ni dalam kening je ke hola som ni kang ton ba phan ke thet ke nang tu pilo nang mek che che king de den ha kasi pini pen nang tu phan nang pachini lo lapuson muni da phan ke pamanghu ra da phan ke pamanghu asai ke to nang methang apok nang methang a joini chok ke nang methang ali a joini pan chok ke nang le tum se ke tem bari ma tum se ke mi sen pason de nang le tum leadership hu se ke se ro edo na pu no nang le tum nang le poka joini se ro pho ka padoro ke ha no na por APSLC phang jako ke pa bubja por ke nang le tum eklai bet se ke do ka che paklan ningi sibet puse ke dugo chepakla nangli tum nyosi karbi student institution mate karbi lo charli aham phang nyosi manpeng donang ji momo ta pirthe ruretik manpeng donang i protang nangli tum nangli methang anghoi nangli methang aman chi bikok se nangli tum eklai bet dunai ke eklai bet se nang ja ponai ke people ja theke de lase lahalo lase pini APSLC atu maphan mate jai kathars sarami phi ke kai la benang tu kapin ren the polotante hola tu phanda pin re mo tulirama phanda pin re mo omor sing tiso phanda pin re mo la ben jo la so anepali ke se phana kang ton kang ti hola so anepali atu phanda hang dam rana le tu inside ha na hang na puli ban ke nasi jai kathar sar kidnapper student institution pule kaning je kali kidnapper institution puse kaning je dak ke mane karbia phan ke la bole kaning je kali je pini karbia tum pustame la tum ke kidnap asong puse kaning je ke kaddu go ya karbi phale ke pukali ke non kese tumana kaddu go ya kese tumana ke pukali pini lam ding ru da kese nang puda lam ding ru da kese nang le tum phan tuliram rohang office construction amen pen ekro nang pi ti uset nang le tum hai ha la so kese tum se ni tum na pukai la se nang tu kese ke claim ni ta o ta velo la si la se pini dak social media pini press media thai no pe se pachini lo ka du go be kar biang lo ara da tum sa me la lam ding ru da kese tum phan ke il tum pin rem nang ji alang le tum no na por pini khai na pacher bu je phan se alang le tum la pan la lam thipi ke ban rom thama ke ban alang le tum pini APSLC asong ronga togano 60 dola lam ke thandam bharota der kachari aro nolong eli tuma khai phan jakong la sona ke pido pu awareness ke thandam hala so awareness na ke pati kuk dun je phan se alang tum claim la lam din ruda ke se tum la se alang tum ke se kalilo nang le tum no se ako APSLC amai phu jai kathar sa phan se mepi kai putang ne ni tum ta 26 MEC constituency along mepi na kai na tum tam ngaben pili dak press meet along pen nil ningkilo nang tum pulo APSLC amai pu jai kathar kese phan dia na chohang nan ji puse kipu nil tum dia na chohang he apran nang tum dia na chohang tha nang tum arong repin pe nang tum ahem dam pa pen rumpon rin pe nang tum ke por la pen na ka je thong da me ha bukulia lo ajok ti baro baje por nang tum tikam ko holai wa por nang tum tiku bira nang tum dia na chohang tha penil tum lo charli atum karbi lo charli asong mate karbi lo charli atum hange dili tum pinrem re kidnapper isolation atum hanse nang pinrem pini jai kathar chole ka ningji kalo nili tumon da ningje lo je kidnapper ke claim la pen threatening muni na phan ke ther ke hap la so isolation ke ito no la so isolation atum hange nang pinrem ko la pen ato kanu arat stame nang tum hana accept selu la pen non nang tum jom se ke claim mission protang ke jema thano nang tum KSA appointment pen ANC muni phan ke ther mo to ma phan amoy ke pa bo batum lu la galang tu ke dalal pini daso press meet along bese ni daglo lang tu ke dalal la hano la sipi pini press meet ke phapon alam thike la hano kenang so protang ke ni tum APSLC asong pen tamle ni tum 26 constituency MEC constituency doan APSLC asong sitam ni tum
khidung na deng pon na ko so ro la so kang sai na le tum jo si pini ni jai ka thar phan mi phi ke kai la pen kai ke tame la so na social media long pe press media long pe na le tum ka chair bok la ko so ja kong thur ham ji mi la so alam thewan ver lo tang le ni le tum sidame jingwai nang ko la hano la se pini kaddu ko be agat phanda me chuneng ri lo ili tum ke chok che pu jong hai nang ji kali pulo tang te ili tum duk bom sela la se ki duk bole lo ili tum kar biang long ra pini bang ade ke bang plan lab lo pini ili tum ade ke la inut bahani tum kai ke tame alang tum dalal la kam ekle ma joni non ason dalal la kam ekle ma joni ko alang tum se chode non tabe pini EPSLC phan nang ke sorsa pini jai kathar aphan me phige kai ke alang tum kuti atangka longan no bon non tabe lak atangka hodai se lai hu na pache song la se ra tum ni tum kroin nang la sonali dar se phan ke la se akon nili putu ruithule tholo na li CM tuliram rohang tibul tei se kar biang long ke ma dua political ke theka tumta kese phan sorsa ha happy lan kese phan pinre ba happy lan nang li pilo sining ang song ling thok ta me thang ma han se chero pu nang li hello nang li me thang se kang ton kese atuma pha senson tero na ke hai pha nang li hor jun pa me ka kang ton la ke kang ton kalima pini nang li kodane ala meda mai long nang li kanen je kar biang long ga organization do ala pen kese atuma pha ta me ma dua kese pha ta nang phire re pu nang li kapin rem kalima pini omor sing tiso nang li munit kalima lam dingru la kese kali bukan yang jente pilo pidi jai kathar phana li humloke nil tu EPSLC phana humloke la so EPSLC akache som non atomon nang japi lo pula so along na atomon na pa me durji phanse nang sai kete la pen hola kese claim barim kunal tum bang free for do pen press meet kang ya kese claim barim ka thek par pi ga tunal tum je matha pa me katha nang tum je matha tha nang tum nyong se la an ke claim thek ngona so ni unite pen nang tum ka me claim thek ko so ne people pini kar biang lo kese ro free lo ko nang do ke ha nang tum ke chok che join se pini kese ro free ro ko ke dulu nang tum dalal nang tum apok me thang ka je matha join se pini kar biang lo rat pini ke duk nang lo pini lo ke thek ani so ja tum sakuri lo ma we nang tum ma join ne lo lase nang tum che matha pa me kan lase pini a press meet ke do alam the bang ke lahelo ako ke nang sot pro tang da ko ni tum press meeting ni tusra